Welcome, it's Honey for YouTube channel here. BOMA LIYANKHA Mwano, Dziko la United States. Lachitatu pa 8 February mu chaka cha 2023, BOMA la Malawi linayankhula kuti silikufuna kusokoneza, kudziyimira pakokha kwa nthambi zake mu chikalata chomwe linatulutsa pomuyankha kazembe wa mdziko la America kuno ku Malawi, Bambo David Young, yemwe analemba chikalata chodzuduzula mmene BOMA likuchitira ndi nkhani yokhuza mkulu wa nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB Mayi Martha Chizuma. Zomwe linayankhula ofesi ya kazembe wa mdziko la America kuno ku Malawi zikusatira zomwe kazembe wa mdziko la United Kingdom kwathu konkuno anayankhula pokhumudwa ndi nkhani yomweyi ya Martha Chizuma. Maofesi akazembe awiriwa anayankhula izi kutsatira kuti bungwe la Malawi Law Society MLS linakatenga chiletso ku bwalo la milandu chomwe chikuletsa kuyimisidwa kwa ntchito kwa Martha Chizuma, ndipo tsiku lomweli boma la dziko lino kudzera mwa mlengizi wake Attorney General Thabo Chakaka Nyirenda linakatenganso chiletso chawo choletsa chiletso cha bungwe la Malawi Law Society chija, komwe chisoni anakanidwako. Pa ichi maofisi akazembe amayiko a UK, US komanso Sweden sanakondwe nazo, ndipo akuona kuti boma la dziko lino silikuchilimika pa nkhondo yothana ndi katangale, ndipo m'malo mwake likulimbana ndi amene ali pasogolo kuthana ndi katangaleyo mdziko muno. Martha Chizuma akuyimbidwa milandu kamba ka audio yomwe inatuluka mchaka chatha, pomwe iwowa amayankhula momwe akugwirira ntchito yawo ku ACB ndi munthu wina yemwe sagwira ntchito kumeneko. Muchikalata chomwe ofesi ya kazembe wa mdziko la US kuno ku Malawi inatulutsa chinati ofesiyo ndiyo khumudwa ndi kubwerera m'mbuyo pa nkhondo yolimbana ndi katangale mdziko muno, makamaka ndi malingaliro a mlengizi wa boma pa nkhani za malamulo yemwe anapita ku bwalo la milandu kuti akachotse chiletso chomwe bungwe la Malawi Law Society linatenga kuti Martha Chizuma ayambirenso kugwira ntchito yawo ngati mkulu wa nthambi ya ACB. Chiletso chomwe linatenga bungwe la Malawi Law Society chikutsatira kuti pa 31 January mchaka cha 2023 mlembi wa mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna Colin Zamba anayimisa ntchito Martha Chizuma mpaka milandu yomwe akuyankha ku bwalo la milandu mdziko muno itatha. Mwazina chikalata chochoka ku ofesi ya kazembe wa mdziko la US chinati zomwe zakhala zikuchitika miyezi iwiri yapitayi zikuonesa kuti boma la Malawi m'malo momenyana ndi katangale mdziko muno likulimbana ndi Martha Chizuma komanso nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB, zomwe zikusiyana ndi zomwe boma lawo lakhala likuyikapo chidwi pofuna kutukula nkhani za ulamuliro wabwino komanso kuthandiza kuti mzika za dziko lino zichoke mu msinga za umphawi pothandiza ndi nkhani za maphunziro abwino komanso za umoyo mdziko muno. Kalatayi inapitirira kunena kuti pakuyenera pakhale kuoneka bwinobwino pa nkhondo yolimbana ndi katangale mdziko muno ndi cholinga chakuti mzika za dziko la Malawi zizipindula ndi thandizo lochoka ku dziko la America popeza ndalamazi zimachokera ku misonkho ya mzika za kumeneko. Dziko la United States limapereka ndalama zokupitirira $350 million zomwe kunoku kwathu mmakwacha ndi 359 billion kwacha pa chaka ngati thandizo, ndipo ndi dziko lokhalo lomwe limathandiza ndi ndalama zambiri mdziko muno. Kuphatikizapo dzikolo limagwira ntchito mothandizana ndi likulu la boma ku Capitol Hill, mabungwe omwe si aboma ndi magulu ena omenyera maufulu a wanthu kuti mwina dziko lino litukuke ku maphunziro, demokrasi komanso likhale lodzidalira palokha. Nayo ofesi ya kazembe wa mdziko la UK kuno ku Malawi British High Commission linayankhulanso kunena kuti zomwe zikuchitika pa nkhani yokhudza Martha Chizuma zikupereka chiopsezo pa nkhondo yolimbana ndi katangale mdziko muno, ndipo inati dziko lawo likhoza kupereka chilango pa chuma ku dziko lino ja mchingerezi imachedwa kuti ma sanctions wogwirizira kwa kazembe wa dziko la UK kuno ku Malawi a
Sophia Willis King anayankhula kudzera pa tsamba lawo la mchezo la Twitter kunena kuti ubale wa dziko lake ndi dziko lino la Malawi umayenda bwino kamba kakuti maiko onse awiriwa anagwirizana zolemekeza ufulu wa chibadwidwe cha anthu, demokrasi, komanso kugwiritsa ntchito ndalama za boma mokomera mzika za dziko lino. Koma ndi zomwe zachitikazi, ofesi yawo ndi yokhumudwa kwambiri popeza m'malo molimbana ndi katangale, boma likulimbana ndi nthambi yothana ndi katangale mdziko muno. Iwowa anapitirira kunena kuti katangale amathandizira kuti umphawi uzinkalabe nakulira, kuononga mabizinesi a anthu ndi zina zambiri, ndipo akugwirizana ndi bungwe la MLS lomwe linakatenga chiletso ku bwalo la mdziko lino. Kazembeyu anatinso wakhala kugwirizana ndi zoyankhula za president a dziko lino Achakwera zofuna kuthana ndi katangale mdziko muno ndi kulemekeza malamulo, koma sizabwino kuti nthambi ya polisi mdziko muno ndi mabwalo a milandu azigwiritsidwa ntchito pofokesa zofuna za mzika za dziko lino polimbana ndi Martha Chizuma. Moses Kunkuyu ungasankhidwe kumene ngati nduna ya zofalitsa nkhani mdziko muno anayankha kalata yochoka ku ofesi ya kazembe wa US ija ponena kuti ayesera kukambirana ndi ofesi iyo kudzera munjira yoyenera molemekeza malamulo ndi ubale omwe uli pakati pa mayiko awiriwa. Moses Kunkuyu anatinso boma lipitiriranso kutsatira ndondomeko zonse zomwe zimathandizira ntchito yolimbana ndi katangale mdziko muno. Akondwani na Nkhumwa womwe ndi mtsogoleri wosusa boma mnyumba ya malamulo anati zikalata zomwe atulutsa akazembe amayiko omwe amathandiza dziko linowa ndi chenjezo chabe ku boma la president Achakwera, ndipo chotsatira chake zikhoza kukhala zilango pachuma zomwe zingapweteke mzika za dziko lino. Naye katswiri wina pachuma mdziko muno yemwenso ndi mphunzitsi ku sukulu ya ukachenjedwe ya Mobas Bechani Cheleni anadabwa ndi zomwe boma la dziko lino lachita pa nkhani ya Martha Chizuma, ndipo anapempha boma kuti lisamale popeza chiganizo chomwe angachite maikowa chikhoza kukhala chosakhala bwino pa chuma cha dziko lino. Iyeyo anadandaula kunena kuti pamene ena akuyesesa kuti chuma cha dziko lino chiyambenso kuyenda bwino, boma la dziko lino ndi pamene likuchita zinthu zobwerera m'mbuyo zokwitsa maiko omwe amathandiza kwambiri dziko lino. Potsatira ndi zomwe zachitika pa nkhani yokhudza Martha Chizuma, pali chiopsezo chakuti dziko lino litaya ndalama zokwana 359 billion kwacha zomwe limapeza pa chaka kuchoka ku njira ya Millennium Challenge Corporation MCC. Izizi ndi malingana ndi David Young yemwe ndi kazembe wa dziko la US kuno ku Malawi, yemwe anayankhula ndi atolankhani kunena kuti maiko omwe akupindula kudzera munjira ya MCC akuyenera kukhala ndi mbiri yabwino pandale mchuma komanso ulamuliro wabwino. Mwezi wa Septemba mchaka cha 2022 mlembi wa boma la United States Bambo Anthony Blinken anasainirana pamodzi ndi president Achakwera mgwirizano wa thandizo la MCC lomwe ntchito yake ndi kuthandiza alimi mdziko muno kuti azitumiza mbewu zawo mosavuta ku misika yakunja. Pa ichi boma linalonjeza kuti likonza misewu mdziko muno yotalika makilomita 300. Popitirira kuyankhula kwawo, Young anati thandizo la MCC ndi lapaderadera ndipo dziko lawo limayenera liziunguza ngati dziko lomwe akulithandizalo likukwanitsa zomwe anagwirizana ndipo zomwe zakhala zikuchitika mdziko muno miyezi iwiri yapitayi zawakhumudwitsa kwambiri. Iwowa anatinso m'malo moti boma lizilimbana ndi katangale mdziko muno lachilimika ndi kulimbana ndi omwe akulimbana ndi katangalewo, ndipo anapereka chitsanzo cha zomwe zikuwachitikira Martha Chizuma. Young pa ichi anati zikuonetsa kuti katangale ndi amene ali patsogolo mdziko muno ndipo akubweza moto polimbana ndi Martha Chizuma, ndipo anthu omwe akuchita izizi akuona ndi kuopa kuti amangidwa ndi nthambi ya ACB. Dziko la America lakhala likupereka chithandizo cha ndalama zokwana
3.6 billion US dollars, yomwe kunoko tikayisintha mmakwacha ndi 3.7 trillion kwacha muzaka makumi awiri zapitazi. Muthandizo limeneli ndalama yokwana 1 billion US dollars imapita ku nkhondo yolimbana ndi matenda a HIV and AIDS